Demikian tadi telah kita saksikan bersama-sama, yaitu tari topeng dan juga tari payung yang sudah berlalu dari pandangan kita semua. Dan sekarang tibalah saatnya kami akan beralih ke cerita, di mana disebutkan tadi bahwa judul cerita pada malam hari ini yaitu cerita dari Raden Jagatnata. Sebuah kisah tentang latar belakang runtuhnya sebuah persaudaraan gara-gara dua orang istri, ya. Di mana kisah ini? Kisah pilu yang akan kita saksikan bersama-sama yang sering terjadi di setiap kehidupan manusia. Namun, tidak ada unsur lain melainkan ialah untuk menghibur pelungguh sareng sami. Kami tidak akan menyinggung satu sama lain dalam cerita ini. Nah, bagaimana perjalanan yaitu Raden Jagatnata yang mempunyai saudara yang bernama Raden Jayaprana. Dua orang saudara ini ada yang menjadi raja dan ada yang sebagai patih utama di kerajaan Pajarakan. Namun di tengah-tengah kebahagiaan Raden Jagatnata berserta dengan dua istrinya, terjadilah sebuah kemelut yang sangat-sangat tidak diinginkan oleh kerabat raja maupun seluruh rakyat yang berada di kerajaan Pajarakan pada saat itu. Untuk lebih jelasnya, mari kita ikuti bersama-sama bagaimana kelanjutan daripada cerita ini. Selamat untuk menyaksikan. Sebelum kita akan melihat di mana Raden Jagatnata dan juga Raden Jayaprana, ini para abdi dalem istana yang akan membersihkan suasana di Balai Agung Kerajaan. Jeluk busuk. Lekas sabuk ke. Hoi, lekas sabuk dia berlari. Salah si anu, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segerah nama maraq pancing. Ini kemik ya tau dah. Lekas sabuk dia berlari. Eh, Rasulullah. Niki apa orang meni lalu kedet dantuk segerah kemiluan ya kah? Akah, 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 ringin, batik pedani. Ya Allah. Hina. Ya, aran apa bangku? Burian. Walaupun jaq bangkol-bangkol lelah, gamaq berusahe atin saq araq, gamaq bati toas, laguq ndeq niniq. Jae wah pire jae, aran siq ramalan, adeq saq iniq, gamaq araq keturunan. Mate-mate keturunan kebai. Ndeq naraq behasil keturunan. Ini negeri. Berembe jantan dengan. Anu entang ke nondiq, anu entang ke nondiq. Eh, balik, malik. Padahal pitu kali ke merariq. Ini pertama lalo jaq Saudi pelot, jaga tone Saudi, kedua kedaean. Wah, balaq lalo merantau lagu lalo doang. Nah, para ke iya ban ulik. Lah, begaq-begaq wayah ni. Ah. Dah dulu. Zaman nani, wah, 2023. Berbeda kance zaman laeq. Laeq masih cek kocet ite ndeq mene kebeleq ke. Wah, tahun-tahun 90 dah masih kode. Nah, wah, tahun 23, maka mene lu kebeleq. Nah, tentu kan ite. Laeq masih cek kode ndeq mene lu kebeleq. Nah, ni jaq maka kelu sere, sere tahun 2023 maka kere toaq. Bu salaq taoq ketoaq, nani toq nodaq-odaq kanak bajang, bu nani toq toaq. Enak gam. Ketanah jeru nidi ina tobudina. Ah, pokok syarat olahraga. Tidak arani ya inaq bangkul seno, non bareng ngoneq-ngoneq jaq latik mako ane bareng. Arun. Nakul.